Гісторыя чацвёртага форта амаль паўтара стагоддзя. Такія інжынерныя збудаванні ўзводзіліся перад Першай сусветнай вайной з абараняльнымі мэтамі. Гэта фактычна помнікі ваеннай гісторыі. Аб тым, што і сёння тут бывае шматлюдна, сведчаць пакінутыя рэчы. Але аб культурнай складаючай гаворка не ідзе. Тэрыторыя чацвёртага форта нагадвае сметнік. Пластыкавыя і шкляныя бутэлькі, гумовыя пакрышкі, поліэтыленавыя пакеты і старое спецадзенне. Вось з чым сёння прыйшлі сюды змагацца волонтеры. Мы здесь будем проводить свой праздник в рамках Дня города, праздник зеленой территории, четвертый форт. Хотим эту территорию как-то благоустроить минимально силами жителей, силами горожан, да, которые здесь проживают. Напярэдадні ўборкі актывісты кінулі кліч у сацыяльныя сеткі. Адгукнулася няшмат, каля дзясятка чалавек. Сярод добраахвотнікаў былі і дзеці. Эколагі ведаюць, чысціню падтрымліваюць толькі тыя, каго навучылі гэтаму ў сям'і. Где-то есть рядышком возле нас семья. Они тоже живут здесь на Жукова, и они сегодня нам вот помогают. И мы ожидаем, что по итогам наших акций жители района нам начнут немножко помогать и хотя бы перестанут здесь пить и мусорить. Пластык у адзін кантэйнер, шкло ў другі. Валанцёры мараць, што некалі гэтая частка горада стане самым чыстым месцам адпачынку, дзе будуць гарманічна спалучацца гісторыя і культура. Красивый чистый парк, ну, как это хотели сделать здесь. Где будут дети играть и вообще просто будут хорошо провести время с семьей. Здесь чистый воздух в самом центре города практически. Ну, мы все стремимся. Я думаю, тоже граждане хотят, но они что-то вот боятся, наверное, это что сделать вообще, шаг. Прийти и помочь убрать. Татьяна Игнатовец, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».